nous quoi à douana de hora di basiegbe le Jésus sin comme azaya le to no wale mauna do ajo ye lo koloko ton kwa balora santa won mi mende ba kru na se de gbetu nous na yonwe mina hando Somme 128 verset 2 e mulalo azaya awakpo aloto ekpo anamombodu nous na yonwe nous binazonwe ami azae alors gbetotono wale bio edo sisen lokolopo amo mende buna fi sisen gbeton le ado Jesus Christ sin come wonu ansu ba mawu mavavana do ajowe nunde buna grand linu ajowe mawu ja dowe ado Jesus sin come ami de alors to fonte gba lo bela zo awe ena indo fome ha awa zo ena na sisen da gbenu edo Jesus sin come mawu na nawe awa jije dans un an wala me ba nous da bena ton sime bandi si amion gudo nu kondo Jesus sin comme oui bla to na kuzu je awajije fi anu alu meje ekpe awajije na gog bezan to me do Jesus sin comme to waton ena huwa fi binate huwa to waton na huwa ba vivi de to to mena don mele ena don akotale lo bo ye na wa dia ko hawe lo na wa zoro po hawe ba nu kon yina tinwe bandi si amiro Jesus sin comme ami gokpo fifakpo no wa jija me de Jesus sin comme bonu to esu gokpo jomi o ma vavo tonpo lo gbe sisama lo mena no wa jija me ndo gbe sisama lo mena ndu fwe da hode do mawu ebe azo da hode do gbezan to me be sidi awa jija to ko do wi wawe de amado nu kun an ama wa jija mo nkoton awa jija de amado nu kun pon lo gbe to me han ewe na be do gbezan to me di mele na pa susunu mawu hawe le Jesus sin comme adinu la mi le commentaire mais bon abonner voir chaîne ora santa ton le partager dès l'aura nos vidéos les nos autres de Jesus sin comme amen.